Ӕнӕххӕст мобилизацийы фӕдыл фарстатӕн дзуапп дӕттыны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны кусы колл-центр. Адӕмӕн сӕ бон бадзурын у сӕрмагонд номыр 122-мӕ. Уым ныр фӕзынд уӕлӕмхасӕн лӕггад, бӕлвырд информаци ӕнӕххӕст мобилизацийы тыххӕй базонын. Цӕгат Ирыстоны колл-центр ацы фарстайыл кусын райдыдта дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрӕй. Уӕдӕй нырмӕ номыр 122-мӕ бадзырдтой 400 хатты. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ бӕстӕйы хицауад Хъахъхъӕнынады министрадимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой адӕммӕ арӕхдӕр чи сӕвзӕры, ахӕм 100 фарстайы. Дзуӕппытӕ сын ссарӕн ис портал Объясняем стъӕлф РФ-ы. Уӕрӕсейы вице-премьер Дмитрий Чернышенко куыд загъта, афтӕмӕй ацы куыст ӕххӕстгонд цӕуы бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр. Адӕмон фронты уӕнгтӕ та бӕрӕг кӕнынц колл-центры куыст. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы бастдзинады информацион технологитӕ ӕмӕ Дзыллон информацион фӕрӕзтӕм цӕстдарды службӕ, мидхъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ бӕрӕг кӕнынц социалон хызӕгты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты, цӕмӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ ма парахат кӕной.